Hola, ¿qué tal amigos? Pues regresamos, ya estamos aquí en el bosque. ¿Cómo han estado? Denle like, suscríbanse, por favor, me ayudarían demasiado, demasiado. Aquí la misión nos decía solamente ve hacia el bosque. Pero el bosque, ¿dónde carajos está? Ya llegué a otra esquinita. Pero no sé, no sé. ¿Cómo le voy a hacer? Ok. Dice 1-3. Ok. Sí, creo que es por aquí. Dima y Nathan no han llegado aún. Pues ni modo, ¿por qué no viene? Esperemos aquí. Venga, aquí es la misión. Perdón, nos hemos retrasado. ¡Neta, no me digan! No pasa nada. A la Ya otra se estamos van a la todos. ñonga. Por mí Igual se el pueden bosque es muchísimo tan ir a la grande que ñonga. hay árboles saliendo de los árboles. ¿Como doble árboles Venga, o venga. triple árboles? Hmm. ¿Habéis dormido bien esta noche? ¡Venga, Emiucha! ¿Es cierto que la unidad Astrum ya ha montado su campamento en ese bosque de ahí? Sí, yo también lo he oído. Parece que estos siempre van un paso por delante. ¿Vosotros cómo os imagináis que será el bosque? ¡Ya hemos llegado! ¡Hola! ¡Sí que hay árboles saliendo de árboles! Vamos. Vamos. ¡Increíble! ¡Menuda diversidad! ¡Es enorme! ¡El agua es roja! ¿Pero por qué? Nos toca resolver el misterio. ¡Por aquí! El bosque tiene muchos sistemas simbióticos, entre raíces, hojas, flores, frutos. Y los insectos polinizan todo. Échame una mano, anda. Tienen la fascinante capacidad de envolver sus cuerpos en polen, lo cual se denomina entomofilia. Básicamente
hablamos de dos seres vivos ayudándose mutuamente. ¿Y qué piensas del agua? Sabía que vendríais. Eso de plancton. Me alegra que seamos de ayuda. Dejad que os ayudemos. Gracias. ¿Qué hace el mar para Capitana, entonces, ¿a qué os habéis dedicado? Puedes llamarme Oliria. El gremio ordenó misiones especiales a algunas unidades de la expedición, como la mía. Espera, ¿sois un equipo de élite? Os presentaré. Eric es biólogo. ¿Ya os conocíais? ¿Cómo? Ah, no, pero había oído hablar de él. Era muy famoso en la academia. Este bosque es increíble. Quiero vivir aquí. En fin, ese es Werner, es ingeniero. ¿También has oído hablar de él? Es uno de los ideólogos tras la tecnología del fuego de Wyvern. ¿En serio? Tenemos una charla pendiente, colega. ¿Qué tal la visita a la aldea? Pudimos charlar un buen rato. No hubo suerte con los vigilantes, pero ahora me preocupa otra cosa. Unos monstruos llamados Doshaguma han salido del bosque y se acercan a la aldea. La única protección que tienen son sus cantagemas. Ellos creen que con eso basta, pero... ¿Y si montamos un campamento temporal para investigar a los Doshaguma desde allí? La verdad es que hemos encontrado el sitio idóneo. Os llevaré hasta él. Muchas gracias por tu ayuda. Avisadme cuando esté todo listo. ¿Cuántos frascos de especímenes debería llevarme? Tratándose de ti, siempre. Bueno, ¿en qué puedo ayudarte? ¿Cómo vas, Nata? Estoy preocupado. ¿Crees que los Doshaguma atacarán la aldea Kunafa? No lo sé. Lo estamos estudiando. ¿Puedo ayudar en algo? Gemma dice que debo tomármelo con calma. Que lo mejor es que vayamos paso a... Pero me siento inútil. Pensar no es lo mío. No sé cazar como tú. Y no logro recordar nada sobre el espectro blanco. Las prisas no son buenas, pero confía en mí. Lo encontraremos. Bueno, si tú lo dices... ¡Hasta pronto! Así es. ¿Hay algo que te llame la atención? ¿Lista para trabajar? ¡Vamos allá! ¡Perfecto!
Vamos allá. Perfecto. ¿Se ve bien? Vamos allá. Perfecto. ¿Se ve bien? Vamos allá. Perfecto. ¿Se ve bien? Vamos allá. Perfecto. ¿Empezamos a trabajar? ¿Tenías algo en mente?
¿Empezamos a trabajar? Vamos allá. Perfecto. Lista para trabajar. ¿Empezamos a trabajar? Vamos allá. Perfecto. ¿Qué vamos a fabricar hoy? ¿Lista para trabajar? Vamos allá. Perfecto. ¿Se ve bien? Vamos allá. Perfecto. ¿Qué vamos a fabricar hoy? ¿Qué vamos a fabricar hoy? ¿Tenías algo en mente? ¿Lista para trabajar? Vamos allá. Perfecto. ¿Se ve bien? Perfecto. ¿Hay algo que te llame la atención?
¿Tenías algo en mente? ¿Qué vamos a fabricar hoy? ¿Empezamos a trabajar? Vaya, buena elección. ¿Te has abastecido bien? ¿Cómo? ¿Otra vez? Bueno, ¿hoy qué necesitas? Entendido, jefe, aquí tienes.